Arui hi Ukhrul Jessami Road, National Highway 202. Condition chi hiyākha chakshida leida khaleina. Zingkum peida ithum hi ringphālāk eina zatung zatvā kasā masamphangrarmana. Kala zingkum akhali ithumna zatda khalei, mathālāk eina zatda khalei hi sikachāng thāda kazing makharā atam mang chili teomeikha zatkhuimana. Atam chilila uphur mang kala zatung zatvā sāda khalei chi shongfa chakshinaida checking ngalong kachuplaga ithum mathālāk eina katong masamphangmana. Ot kasak leilala atam chālāk eina vāshung kharar maleimana. Ukhrulli langmeida ithumwui transportation ot phungung phungvā sāda khalei katonga hi Jessami Nagaland shong eina shangda khalei saikora hi chotlāk eina leida khaleina. Chieina hi kathākwui alungli sāpaida leiakha ithumwui yangsangmiran concern authorities bingla thaklāk eina